Jour de pluie à Paris. Le matin, avant d'aller mendier ma journée, en passant devant un marchand de frites, je dérange une nuée de pigeons, rats du ciel qui trouvent leurs miettes dans ce bourbier, passe le rémouleur qui agite son carillon en bas de la rue. Repu de vin aigre, des traînées d'agape sur les souliers, un type ronfle, vautré dans des cageots. Des rossignols de couloir chantent notre départ au travail. Un homme déboule dans la rame, vend un journal de mendiant, déblatère son laïus, face vineuse, yeux chassieux. On achète un samaritain. Le lit pas, plus assez d'énergie. Une femme, je la reconnais à la voix, récite son texte. Une classique tragédie grecque, une enfance sans amour. Elle devrait réclamer sa mise sous tutelle volontaire. Avec ses trois mômes, elle pourrait couler de paisibles jours à Clichy. Elle ignore ses droits. Et ce ne sont pas les bécassines d'assistantes sociales qui l'informeront. Un homme, avec une histoire de prison où il ne veut pas retourner. Il est loin, à Cran. Lui dire quoi? Rien. Tout est si ancien, pas le lieu ni le moment. D'aucuns le regardent effrayé, pas de quoi l'être. Apeuré par lui-même, il n'est plus que gueux quémandant pour survivre. Ivre sous un porche, un ilote se compisse une radio à l'oreille pour tout réconfort. Une concierge portugaise, le balai à la main, l'insulte et le traite de grand dégueulasse. Le bitume, lavé chaque matin par des martiens maliens. Philosophe de la cité Terre. Frère, notre vie ressemble à quoi? Dans le métro, le ministre a dit « Il fait chaud !» Et il pensait probablement « Ça pue !» Un lépreux à Château-Rouge, odeur de créosote. Des boîtes de néocodion dans le caniveau, des regards cassés. Barbès, ville blanche, au vaisseau du nez explosé par trop de poudre. Navires en perdition, petit matin où l'on va. Jour qui s'annonce sur la route du labeur, paysage traversé par les rigueurs de l'hiver urbain. D'une cité, ce n'est que l'ombre du devenir, pas même un semblant de début. Ça bouchonne dans les rues aux trottoirs encombrés d'étals de fruits et légumes. Des marteaux piqueurs, des trous béants, des gravats, une baraque de chantier, une chiotte itinérant. Des hommes s'affairent au fond d'un gouffre, dressent une grue, coule du béton. Des troncs appuyés soutiennent les maisons anciennes prêtes à s'écrouler. Terrassier de Babel. Une Africaine passe avec sa ribambelle de drôle qui piaille, se chamaille et rit à la rue blonde de soleil. Odeur de vanille, tissu wax, sourire sur de belles dents, épaules d'ébène, gestes nonchalants. On dit, madame, que vous êtes pauvre. C'est riche de cet amour qui manque partout que vous traversez la rue un sac plastique à la main. Comment vous dire le bien que vous me faites autrement que par le regard? Jour de neige à Istanbul. Effendi Nazim, il a plu sur les capitales depuis ton départ, des cendres de fin de siècle. À Bursa,
Les champs de mûriers immuables sont demeurés pris au piège de la neige. Je voulais m'arrêter en pèlerinage à ta prison. Elle a été rasée, depuis peu. À 17 ans, tes lettres dans mon sac me suivaient. À part la poésie, rien n'a survécu à 20 ans de vie. En mauvais élève, je n'apprends jamais aucune leçon. Désobéis et touche du doigt l'absurde et l'infini. J'ai vu les palais, les trésors, l'inestimable beauté, mais rien n'est comparable au geste du cireur de chaussures. À Bursa, j'ai acheté une cravate grise et jaune aux motifs idiots, en voyou de la rue, car tu sais, Effendi, combien j'aime la rue. On y rencontre les plus beaux paysages. Jour de cendre à New York. Le tam-tam de la nuit, vaillante, porte sur son dos le mépris et les restes du festin. Il joue avec la frayeur des hommes qui courent nus et dansent sous les réverbères. Les dentelles échancrées sur des cuisses blanches pourrissent entre les planches disjointes et crasseuses d'un bordel. La flamme empesée de brume dégouline, des plaques d'égout la vapeur monte, des ambulances, des sirènes, le business tourne, des vendeurs de t-shirts en sueur à un feu rouge, le mystère fiévreux des taxis jaunes court sous le pavé, chevaux ivres de cuivre fondu, armées d'ombres venues de l'Europe, en pèlerinage sur l'île des larmes, aux parquets noirs et étincelants. Fiers passagers, besogneux portiers de nuit.